kang mayon na bilugan sarong istorya sa probinsya kan Albay. Ngunyan yaon parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon kasing ararong man istoryang ini, kaya pikrurundong rinurok yaw ni digdig. Kagsawa pa ko sa nang pasyaran manggat pa parte na kan kultura kan sa mong banwa. Ikasabuyang itinakaugma, kurahaw kan bilog na taraga. Kagsawa, orgulyo ka kan banwaan, kagsawa, day nanggan malilingwan. Kabus sinda nagbabayle, kabus kami nagkakanta sa bilog na banwa kan daraga. Kagsawa, kagsawa. Sa patuga kan bukang ngayon nabilog ang sarong istorya sa probinsya kan Albay. Nguyan niya ang parte kan simbahan na sinirungan kan suanoy kong mga kabarangay. Magayon asing ararong ang istoryang ini, kaya pigrurumdum rinurok yaw idigdig. Kagsawa ba ko sa nang pasyaran manggat pa parte na kan kultura kan sa mong banwa. Ikasamuyang itinakaugma, orgulyo kan bilog na daraga. Kagsawa, orgulyo ka kan banwaan, kagsawa, day nanggan malilingwan. Kabusing na nagbabayle, kabus kami nagkakanta sa bilog na banwa kan daraga. Kagsawa, kagsawa, kagsawa. All the way from Owas Albay, Tribo Owasnan.
Sa patugang mulkang ngayon, nabilo ang sarong istorya sa probinsya ng Albay. Kanya ang katikang simbahan na silungan ng siya kong nakabarangay. Mabilis natin malaro ang istoryang ini, kaya ito ang bitulog yung ibig. Sa pag-usa ng pasyalang magpapatay ang kultura kung sa mong banwan. Kasabuyang itinagkaugman, wow kang bilog na talaga. Katsawang ikatang banwan, katsawagan nagkamaliliman. Tapos tindan at mabanyo, lubos kami kakanta sa piling na banwan ang daraga. Sa pagtugang mulkang ngayon, nabilo ang sarong istorya sa probinsya ng Albay. Kanya ang katikang simbahan na silungan ng siya kong nakabarangay. Thank you so much. That is contingent number 8, all the way from Owas, Talaga Albay. Owas Albay, Tribo sorry. Owas Nord, and that completes our dance exhibition.